ze secret ridje. Epvanu ngofanya, pvala mtowa swadaka. Pvala ngwandzo ishiliye mna ndrongo, pvala mtowa swadaka. Hata mtsiwambiye ndrongo, ngomwambiya rende ko wanu wanafiki, duniani pvanu. Hata utsimwambiye uka pvanu ngamposisa ero ya swadaka. Hauka pvala ye ngudjo uta courage. Courage. Kwa pvala ye roha pvala ngondo ya hushadje, ya usijini, ya urende nayi, ya ufanye tsi hindru. Sababu ndri Mnyezi Mngu ngwelezo. Ambe ndrini, الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. لا إله إلا الله. Wallahi, bo fundi ye darasa leo inu ngetowao secret zindji bo fundi. Izi aya zinu ngazitowao ye secret yahe maesha rienshiyo. Mwanadamu yadjikontrole, yayelewe dunia yinu, wandru riensho sinao. Mnyezi Mngu amba, الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. Mnyezi Mngu amba, الله يستهزئ بهم. Wamba ngwafanyilio wandru bêtise na uwarenga ze secret ne ze aibu za ndrabo, we patsa ndro aibu na uwashedja na uwatsesheya na uwamoke. Basi yapvo Mngu nde uwapatso aibu wowo, sha pvo kwatsupatsa wandru aibu. Mngu nguwawono zindrongo, يستهزئ بهم, nde uwawono ze aibu zahawo izo. ويمدهم. Mngu nguwawono hadjodjuwa warenge sha hawabuliya. Na wendelee no uhasharati, wendelee no udécourager wandru, na udeya wandru, na usafihi, haina mndru udjuwa amba pvanu ngwandzo atubiya afanye ndjema, na mtsoendelea na uwadécourager, na uwadeya, na uwashedja, na uwarenda tsi hindru, na uwamoke, na mwendelee. ويمدهم. Mngu amba ngamdjo mledjeza na mfanye zo mwandzao. Ha? في طغيانهم يعمهون. Harimwa wo ushamfu wo ne zembi ne ze roho mbi izo, na mwendelee ba ngapvo usiku Mngu ngudjo mrengani, ngapvo usiku Mngu yamlinda woni, yende yamnikeni le baya dziro, heze roho mbi, ne ze surwa ya mbili mlo nizo, mdje hunu mdjiwonese uka mi ndawe, we mndru mwema, c'est bon, na pvala ngo roho wende waone mndru adji, wende wansafihi, wende wanimenye, wende wansijini, pvala le bwibwili la hunisu hunitra courage, pva ngondo pvaya ndro, na pvala ngondo wambiye mndru adji uka, uwo harenge madjuni ya hatiya, uwa pvangu djirendo shehi, ani ngondo hula wende wado ntseza sheri, uwa pvarenge mndru wa dini, wenda ho darasani, pvala hudjo hangu hudja wono tsikantsa mwishilo darasa, yapvo ngono ndo, amwana fundi Djibril pvanu. Hayi, mashallahu, Mngu na utre baraka, na pvala ngoroho pvala wende wanshedje, wende wado nimoke, wende wanambiye wandru ka wapvaha katsina ndrongo afanyao, hatsorende ha darasa, watalatse kaseti, wo katsina mba ndrongo, itsotsi ushila Djibrilo, Djibrilo muhadaya, hamshandje nge yapvo, arapva ngudo swali, arapva ngudo, ngodjo untsesheye, wambe pvala ngawenda ami, untra courage, apvala ngondo wantsesheye, Mnyezi Mngu amba, وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. Watukufu, rikahandza roho harimwa e nukutwa ya mwando iyo, ngarindjiyao oharimwa ye point ya pvili, oharimwa ye thème ndiyo wiyo. Ze ndrongo zandzao rizidjuwe ndro, harimwa eza marilo nizo, mwishiliya randzo mwando e kiswahila, na rendeleye e partie ya pvili bo watukufu. Hahwendeleya e nukutwa ya pvili. Ulawana no wandru waheze double visage ritahadharo wandzani waheza mazeni. No wandru wa karibu na mndru wandzani. Mndru atsidjo dja habadili wa fikira ni mwandzani wa mndru, hamenyela mndru e maesha ya mndru. Mndru adjo dja ado regretter maskini, na pvala haka humenyele maesha haho. Pvale mwandzani haka urenga ze secret ne zaibu yadjo humenyele ye maesha haho no wana, ya humenyele ye futur ya haho, ye dunia yinu bo watukufu. Haundjiyo harimwa e partie ya pvili. Ani mnikoni deuxième partie, nimnikeni mfano mtiti wa Mtrume Yusufa na Zulaikha. Bofu, ani mnikoni deuxième partie. Eka nganyi tayari tiye GM. Tsiroho harimwa e première partie, ngamdjo harimwa e deuxième partie, ridjo enda harimwa e troisième ne quatrième, ngendje nimwambiyeni ze ndrongo zilo urgent rizidjuwe usiku wa leo tsena, raha ridja towe fatiha zo muhimu rizidjuwe. Bofu, namke makini mwishirandzi. Numéro 2, nganidjiyo. Nimnikeni exemple ya Mtrume Yusufa. Mndru atsamba mi ngamhandzo, wayi ngunandzo bo fundi. Halafu eka nguhandzo, ngomniko ze secret zaho, ba nguhandzo. Ngomniko ze aibu zaho, ba nguhandzo. Awe ye unandza nde roho, na ke roho hata. Exemple nimnikoni ya Mtrume Yusufa na Zulaikha. Engapvo mndru duniani pvanu yakahandza mwanamme yatrende ya Zulaikha? Nimuzisoni. Wanasho hangu ye darasa inu ngiyo très important. Yaani nde maesha hatru. Inu nde vie ya hatru. Na mbuwe mashishiyo ne ze roho ne matso mrenge ye darasa leo mwipartage hata. Indjiye wandru mozitswani, ani mozisoni. Mdru atsudjamba ka bo fundi nde mwandzani wa roho, nake roho hata. Bo fundi nde mdrume wa roho, nake mdrume wa roho hata. Na pvwake limite. Woyi nde mdrumshe wa roho, nake mdrumshe wa roho hata. Sha utsirenge ze aibu zidjo hupatsa aibu humnika. Utsirenge ze aibu maudu mdjo umana, pvoko yezitowa, ngodjo parwa na aibu humnika. Nake mwandzani hata, utsirenge mdru twali leo ngunandzo. Ye maudu eka katsunandza. Iyo nde question mdru ipansa iyo. Leo mwandzani ngunandzo. E maudu eka katsunandza, zinu namnika, yeye zipibiliye maudu. Ngamdjo ka normal, au ntsina uka normal. Mdru ka pense hudzima, pense deux visages. Pense visage yalo nayo leo, upense visage eka ha changer maudu. Iyo ndiyo yabidi mdru akaye. Pense visage ya leo, upense visage ya maudu. Mwishiliye ndro idarasa leo yinu mdru atsifanye mzaha. Pense zo mbili. Engapvo mwanadamu duniani pvanu yandza mdru ha mahaba, ya udjitoleya ra mali, ra nvuu, ra uhayati, ra utoto, ra ujeni, yatrende ya Zulaikha, ani muzisoni. Yatrende ya Zulaikha. Ye Zulaikha mdrumshe wa mfaume. Kadjaka na mali, na utajiri. Yamba ngwandzo Yusufa. Ye kadjafa ha Yusufa. Ye kadjafanya zo fanya hasibabu Yusufa. Ye kadjalela Yusufa. Yamnika hazi ndjema. Yamtukuza ho dahoni. Yanikiwa mahaba. Yanikiwa haina zo fanya. Yamnika sheo. Yamnika utukufu. Yamnika daraja. Yenda hata yarendeha mtukufu ho dahoni. Ye kadjafa mahaba za kweli ye roho. Sha tsi mahaba ya ndrabo kaula hadungu mapesa. La! Zulaikha kadjadunga mapesa, hauka mapesa ngenayo. Zulaikha kadjadunga sheo, hauka sheo ngenasho. Zulaikha kadjadunga utukufu, hauka utukufu ngenuwo. Hadungu mahaba yandze Yusufa, Yusufa yamhundre. Hadjitoleya Yusufa ka motro, hatowa mapesa, wamhulu, wamwangaliya, wamtriya. Ye kadjadjitoleya. Yo mwiso idja ndaho, bo watukufu, mratsu damba ka, woyi nde mwandzani wa kweli. Nake wa kweli hata. Ye dunia inu imenyeha. Inu dunia yamenyeha bo watukufu, mratsu fanye mzaha. Ye dunia inu ketsina ukayi mwandzani wa kweli umnike ze secret ne ze aibu. Si wanadamu, haina mdru ngena erreur. Ukamilifu uwo wa Mnyezi Mungu. Al-kamalu lillahi. Ukamilifu uwo wa Mnyezi Mungu. Parfait. C'est Allah, uwo nde utsina erreur, uwo nde yakamiliha, parfait. Uwo Mnyezi Mungu yo hambwa al-kamalu, ukamilifu wa parfait, uwo wa Mnyezi Mungu ayeshe. Sha si wanadamu, haina mdru ngena erreur, hauka si tsi malaika, si ngasina erreur, si ngasina ndjema, hauka si tsi ma étoiles. Ngasina ndjema, hauka si tsi ma étoiles. Ngasina mbi, hauka si tsi malaika, si ngasi pvo hari. Si ufanya ndjema, rifanya mbi. Ngasina erreur. Utsirenge wamba ngomniko. Ye Zulaikha yandza Yusufa. Na Yusufa nguzidjuwo ka Zulaikha ngumwandzo. Yusufa hadjuwa kapvatsi utsudjuwa. Ye mahaba ya umwandza hata yende ndaho. Ye Zulaikha waye. Ye tsi nde yadja yakaza Yusufa ndrabo, yapatsa Yusufa aibu harimwa ntsi ya kamili ya Egypte, ya uka Yusufa hakandza mviole. Namdwelewa bo watukufu. Ye Zulaikha, ye tsi nde yahadja yafunga Yusufa, yamwangamiziza o ujeni wahahe ho prison wa 7 ans, maha mfukare ya kamili, yatsurenda ndrongo Yusufa, yatsuuwa mndru, yatsuhibiya mndru, yatsurenda mndru nayi. Sha iyo ndo katsi hara ya ntsu hwandza, yapvo ngotsoka uha. Na hwamba ngonandzo. Hwamba wena roho ndjema nami. Hwamba wena mahaba nami. Yapvo natsukubali ndrongo fulani. Yapvo ngotsorudi ukauhe na uhamba wende mwandzani unandzo ha roho. Ngotsorudi ukauhe unirende nayi watsuparo zirenda mndru. Ngotsorudi unimenyele ushababi wahangu unipvitsize oho prison. Bo Zulaikha. Inu nde mahaba unandzao ya kweli. Déjà huchanger pvo lona ndrongo natsukubali. Ye dunia inu ya maajabu bo watukufu. E mwandzani waho ngudjo utsaha ndrongo uhara ya changer définitif yake adui wahaho. Wallahi l'adhim. Ye mwandzani waho mwananyaho uhwandzo apvasa udungu amba mi mwambia secret, maudu ngudjo utsaha ndrongo utsishinde yakauhe yambe pvala we kutsumwandza. Maudu ya utsahe 20 euros au 100 euros ambe ntsina, yambe zila ndrabo ya ukaushiye. Leo humba 20 euros maudu kutsina ya ukaushiya urende adui, ya utsimbe kufuri ya umenyele maesha ya urende tsihindru. Mwatsifanye mzaha bo watukufu. Pvanu kani mninkonize exemple ili mwelewe. Leo ngutseho ye nawe, maudu ngudjo utsaha ndrongo kutsina, au ya utsahe ndrongo kudjadjibwa nizo, ya urende adui. Ya urende adui, hauka kudja mnika zila yandzao, kudja muhimilia, ya wone ngumano na mndru, ngumano ne famille, ngumano ne mndru mme, ngumano ne ledaho, pvaho kudja zunga muhono, ya urende adui. Na pvala humnika ze secret zaho, humnika ze ndrongo pia, ya hurende adui. Eka umwambia uka yo tsi ndjema umane na mdzadze waho, ya urende adui, na pvala hamba yende mwandzani waho. Utsimane ne mndru mme karadhi ba pvanu, owandru waume duniani ngwao tabu. Subiria ne mndru mme wa tabu uwo, kairi uwo rahana hata. Kairi kombabi rahana uso uruvu. Ba pvanu kapvatsi wandru waume duniani pvanu. Subiria ba Mngu ngudjo ushanje mndru mmaho. Ufanye courage, ushanje mndru mmaho yake mwema. Eka mndru mme nge muyi, ya huyo nde devoir yaho bo mndru mshe. Sha utsambia ni mndru mme nge muyi, yenda zaho nlawe. Iya bidi ya mshanje ndo. Ndawe bo mndru mshe. Fanya umshanje, umweleze. Haizo, ngudjo dja hwambia uka utsidunge mndru mme. Fanya djau ba hunu ngapvo tabu. Zingare mndru mme kangena erreur umlekeze ba inu dunia. Ya ukaushi, ya urende adui. Sababu ndri, ndapvo wanike mndru mmahe haki. Na pvala ye kwatsuhandza mndru mme ngwandzo mmane. Ya urende adui, ya towe zila secret zaho. Ndapvo wanike mwana mmahe haki ukayi mwana mmaho pvala ngena haki. Tsi ndjema mwana mmaho zila umfanya ungu tabiho ngu souffrir ngawe na maesha ngawe na mapesa. Pvala basi haka uharende adui. Maudu ya urende adui. Yo ukiri duniani pvanu. Yo ukiri duniani pvanu. Mndru ndrongo zahe kudja zikubali, huziono katsi mwafaka, au hambia ndrongo kudja zifanya, au kudja mnika, yatsoka uha ya urende adui, na pvala humnika ze secret, humnika za aibu tsena, yaridi ya urende naye. Haizo, watukufu, ye numéro 2 nandzo nimwelezeni. Ili mwelewe ndro bo watukufu. Mwirenge, mwipartage, yurje darasa leo ngamwandzo ikrake ze page pia. Wanadamu waelewe ndro. Waelewe dunia riliyo mndru atsifanye mzaha. Ba yinu ndo usilamu ngaurelezao, ye dini ngairelezao, e akili ngairelezao, ubinadamu ngaurelezao. Ridjuwe, bo watukufu. Yusufa. Mtsina kaheleze kiswa Yusufa. Mtsorenga mna exemple pvanu basi, ndapvanu basi. Yusuf na Zulaikha. Mimi Yusufa wanandza bo Zulaikha. Ngonitro prison. Unipatsa aibu ho mdjini. Unikaze pandabi ho mdjini bo Zulaikha. Ukatsikandza ni uviole. Yao nde mahaba. Ukatsikandza ni sidjini le daho natrilwa. Ngwandzo unipatsa aibu. Uka le daho nalaziwa, nalala, nahala. Tsidjuka tsikandza nirenge mndru mshe wahe mfaume nimrenge nilale naye. Iyo nde valeur unikao bo Zulaikha. E mahaba haho, ngondo hata waswile mahaba. Unipatsa aibu ho mdjini. Unirende tsihindru ho mdjini. Unsidjini ho mdjini. Mndru atsambe ngena mahaba na mwandzani. Ngena mahaba na mndru wa fami, ngena mahaba na mndru mme, ngena mahaba na mndru mshe, hata mndru arenge ze aibu hamnika ba maudu kutsudju, eka hatsoshanje harende ha adui, inu dunia. Hatsoshanje harende ha adui, shetwani hamdjia. Shetwani hammenye akili, shetwani, inu dunia. Au mali, immenye. Au ndrongo za dunia zimmenye akili, zimshanje, inu dunia. Amtsumnikeni mna exemple uwo, raha ne dja roho harimwa e partie ya pvili. Esheleze minute tsidjo hisa na ngamina nukutwa mbili za sa tsena, zilo très important. Ili ndjo uziye point inu, nyi ngamdjuwao. Iyo tsi ndrongo pvoko kamtsuzidjuwa, sha haina mndru ngudjuwa. Ntsirenge kiswa Yusufa, mtsorenga nde place inu basi. Nde place inu Zulaikha yakahudja, yakaza Yusufa ze ndrabo. Na uwo mndru ya udjulwa ha twabia ndjema amba ngu mwandzo ha mahaba yadjitolea ramali. Na mtsoangaliye binadamu inu. Zulaikha handjia ho fukoni. Hakana milango mfukare. Tsina kauhadise kiswa pia. Mtsoamba ndapvanu basi. Nde discussion inu basi. Yakauhadise na Yusufa. Uone ka inu dunia kweli. Uone ka inu dunia maskini. Zulaikha hambiye mndru hazi yabaye milango yo mfukare. Sittatu, sab'atu abwab. Haina mlango yapvo mndru kadjubua mpaka nde ulo hondani. Mndru ulo pvondze ye kadjubua wo mlango. Yedjo kaubua wo mlango, ndola uliyo hondani. Milango pvokawo iyo ngiyo na la clé spéciale, mndru kadjuvundza djao. Yo ndo balwa ye balwa, ibalwa yontsi piya. Yusufa hende haparwa katsudjuwa amba ndrongo handja hondani. Ndola Zulaikha mwandzao, yamba we mndru ndaye, mndru wa roho ndjema, umwangaliyo, umliso. Udje unirende ndjema, urudi tsena unipatsa aibu. Yapvo ngiyo na aibu faida hindri. Udjambe wende mwanama, unirende ndjema. Wallahi, izo ngizo apvaha. Mndru ngudjo udja urende ndjema. Na pvale ntsu ya pvili ngudjo upatsa aibu. Yapvo ngapvo faida hindri. Ngizo ukazitsi, na wambize kweli, c'est vérité. Mndru adjambe nguhurendo ndjema, yahusaidie, yahurende ndjema, maudu yadjaka uhe yahupatsa aibu, yahupwesheo ho mdjini, yahupwesheo ho mrani, yahupatsa, yapvo izo ndjema ndazipvi izo. Yapvo ye valeur yaheze ndjema wakahunrenda ndazi mkana baraka. Ukatsi urende ndjema, aya, halafu apvo ido yatsongeza udjo unipatsa aibu. Udjo unipwesheo, udjo unisijini, udjo unirende tsi hindru, bari huparo unisaidia, yapvo iyo ndo binadamu. Ntsi djao, ntsi djao watukufu. No, kwatsi faida yapvo. Hayizo, Zulaikha, hurende ndjema huzimenye. Hurende ndjema huzimenye na mdo tahadhari bo watukufu e dunia yinu. Zulaikha humrende ndjema humwangalie hahuwa nge jeune. Zulaikha habaye milango yo mfukare, sab'atu abwab. E milango ibalwa yo mfukare, sab'atu abwab, ibalwa. Yusufa ngenda yayeshe ne mwanamshe Zulaikha ho shambroni. Zulaikha hadjilekeza, halekeza ze surwa ndjema zahahe, ngudjiso plus. Kapvatsi mndru udjuwe deba. Zulaikha ngo fukoni, ndaye na Yusufa ngo fukoni. Basi, yawe udjuwe zadunga apvo Mnyezi Mungu. Uola shetwani Ibilisa. Direct hadzubu ho shambroni. Hadjo harimwa ye surwa ya Zulaikha, hayendjeza udjisa raha ne namna Zulaikha yaka udjisa. Bofu, Zulaikha ya udjisa, ngamdjoka ya udjisa. Shetwani hadjendjeza. Sababu ndri, hauka iyo nde hazi ya shetwani. ما اجتمع رجل وامرأة, Mtrume heleza, yo hadisi ya Mtrume. Hayini mwanamme na mwanamshe, watsulolana, walo pvahanu wo wayili basi harimwa shambru, basi إلا كان الشيطان ثالثهما. Mtrume hamba e wararu shetwani. E wararu shetwani nge pvo hari, shetwani nge yapvo. Iyo kapvatsi hunu wala hula. Mtrume hauzisiwa, ولو كانت صالحة. Eka ye mwanamshe wola ye mndru mndra Mungu. Mwanamshe mndra Mungu. Mtrume hamba, ولو كانت مريم بنت عمران. Point est fini. Be shwe mwanamshe uwo, mtrume hamba uwo, même mdzadza Mtrume Isa. Yapvo kapvatsi udjumwa pvo tsena. Même mdzadza Mtrume Isa. Mtrume nde wambo, ولو كانت مريم بنت عمران. Même mdzadza Mtrume Isa. Wola utsina madhambi. Yazaya ha miujuza za kimungu Mariama. Basi eka harenge mwanamme itsotsi mdrume wahe. Wandjia shambroni wo wayili. Shetwani nge pvo hari yapvo, hasa nge pvo hari. Ketsina wali, ketsina waswalihina, ketsina. Shetwani hasa nge pvo hari yapvo. Ramwandza raka mdjandza. Subhanallah. Shetwani lazima yadje. Ye urenda, ye udjo harimwa e surwa ya mwanamshe. Hadja kantsi harimwa e surwa ya, ne visage. Hadjwendjeza ze surwa ya ne raha ne matsopitso, ili ya e mwanamme, yavure mwanamme. Harudi hadjo harimwa e surwa yahe mwanamme, hadjo yendjeza surwa ya na matsopitso ili yavure mwanamshe wafanye ze ndrongo. Weroha, shetwani hasa hendzahe, ndapvo mndru yako udjikontrole hauka shetwani hasa hendzahe. Wallahi al-azim, na mtunde mwangalie. Eka ngawe ndawe naye pvala, ngodjo one mwanamshe ngudjiso hata, na pvala be shwa nguriso. Mndru tsona yedjisa pvo mlomo wa, nyo wayili pvala, ho fukoni. Wotsodjo mwona yedjisa. Wone mwanamme yedjisa, wone mwanamshe yedjisa, umwone ze ndrongo zahe normal, ye ziungo zahe normal, wone nguhuvuro, nguhutire na hutire, ngodjo ona normal. Ye mndru ndawe, kapvatsi itsotsi ndawe, wakati le wandiso délire. Ah, pvanu ndjaka udjuwa ka wo udjisa, bahi wola shetwani hasa ndje, unyuka wararu. Shetwani nde wararu, e yazamba Mtrume. Ani muzisoni, nde mdjo unambia ka, c'est vrai, nyi uziwona, unyi kamziwona, mtru wa hakika. Mndru atsambe ndrabo. Mndru yatsikasha uka inu nde dini ya Mnyezi Mungu ketsina kashima. Mndru atsambe ngubwandazo uka inu nde dini ya Allah. Inu nde dini yahe Rabbal Alamin. Mtrume yekamba ndrabo. Mtrume hamba e wararu shetwani yetsoka yapvo. Shetwani. Mtrume nde yazamba. Be shwa mwanamshe uro Mungu. Watsuyoka mwanamshe apvo adjamba mi ngami swiri. Ndawe ndo. Ngoro Mungu raha na ndo. Raha na Mariama binti Imran. Watsuyoka mwanamshe amba bofu mi na mndru djwani ke mi na mwanamme so wayili basi ndjadjo kubala ntre fitina. Ndawe ndo, ngodjiniko imani ya ndo. Na Mtrume hauzisiwa ka ولو كانت صالحة. Be shwa mwanamshe mndra Mungu. Mtrume hamba ولو كانت مريم بنت عمران. Be shwa Maryama mdzadze Mtrume Isa. Shetwani lazima yake pvo hari yapvo yafanye hazi yahe. Ngodjo ka uhamba. Lazima yatiye le fitna, uone ngudjiso, uone djao, ufanye, ili ya uvure, ufanye ze twabiya zila piya ufanye, basi wallahi kamsa mtimizi ze ndrongoo, ndapvo ngodjo andiso djitswa eka shetwani ndzayi, wallahi. Eka msa mfanye ushamfu ne zina, basi ngodjo andiso djilaumu. Ngodjo andiso djitswa, ndapvo djo uona ze surwa kweli zahe mwanamshe wola. Ndapvo djo uona ze surwa kweli zahe mwanamme wola. Eka kwa ula tsi mdrumme, eka ula mdrumme wa halali, shetwani kana undja yapvo. Wende mdrumshe.